Si Petri. Manalo. Bakala 8-6. Bakala. What a pass. Manalo. 41. Oliver Bakala. Oliver Bakala yan, ha? Manalo. What a shoot. Manalo. What a steal. Tira isa pa. Tira uli. Ba, back to back. Si Petri Manalo. Isa pa. Andal. 52. 41. 6 point lead. Manalo. Botero. 59-51. Manalo. Manalo. Benete. Manalo, nagdadala ng bola. Manalo. Sumabit pa si Bel. 2 shot by Manalo. First throw. Pasok. Pasok. Ang tira ni Manalo. Ayan, to shoot. Gawin na kasi. Ayan na, muli pa si Sir. Papasok kaya? Ba! Pumasok na sa wakas.